garden ban marlitum RNC panel gum apong che than lo labangso PGR VGR eviction ke non ke PGR VGR kache song kali danglo labangke non labangke PGR VGR akache song ke lake non bangke karbi atum aman peng karbitum ke high kerem karbitum ke thekibi karbitum kwansi kang tuijima kwansi kelejima kwansi kaba prangjima kwansi kar jap ningi si karbitum man peng ke dujima halabang so lam snang man tanglo non ilitum lang nang prote RNC panel tum che than lo eviction ki pi manghu nang ni kopini council men che parai manghu nang ni council nu kopini ka chingki manghu nang ni po RNC ne che than pik lo pini ke RNC ke nang le tanglo halabang so athipia ang deng bangke non pini an bangke pini ahok lo theklong lo tema dak PGR VGR aklam long karbiang long autonomous council kachari ake hai tuliram long hang tin ladak rang alang li dak la flex nang som lo dak benar nang som lo dak la puson la ben pu penang dak ke claim ke nam nang cepak nang stame halabang ke akapre kali rat aphan kapamang hu la pen rat aphan ke baiji kelem ji aphan si labang so bang ke claim chot dabang thek dak lam lo la pen non het jong ake hai tuliram long hang me thanga pe somaj tok lo PGR VGR long bang ke eviction ke claim ke non mat ke hem bang ke tharli no dak pu palang li klar dak pening jelo labang non ke dak PGR VGR aklam no biribi thung sing ingkai chotpo fencing dak pine pai mang sing ingkai chotpo longle thelang sai katin ingkai chokala ke komane bi chainong ko pine ingar tum pine nok pang hodang na sok pang hodang na bu kangkai piason nang man poke alang li bang pulo high court pen stake order ban derma non banke eviction banke claim no dak bol aben tharli no dak po se alang li ape song kaningje kang de halabang so lam yang ke pini arnian bang klang dak lo la an arni penta ilum rat aphan ke nang palu nang palom phan chot la penan par bang ta pini ya bang ta la dak phelang pi krong philong dak PGR VGR aklam long wang ten da bang so flex benar nang tar bang ke la bang thang nat la puson ka cepak klang cepat duk loke ne ke claim loke ne claim ji pu loke ai ne cepat duk piklo un edet loke po halabang so lam kate warji ka par tingi phansi ke claim chot asonsi pini kum na theklong lo athe itum klar dak ben chini lo labang so PGR VGR eviction ke claim ya phan bange high court long ke la don inkora hini atum si hala dak ke lam hoi pidam chot lapen la don inkora hi tum hadak lam hoi ki pidam pen iste order ke ban det kudakali pini andi jongsi karbiang autonomous council kachari tum jongsi eviction ke claim janing ke hang wek pulutang de ke damtang niphai kre hiniar ni mate 12 July mate ke non ke damtang kre hini 12 arni high court long ke chengsi la bangso PGR VGR buthak case ke bang arni kopia posip council atum I standing council mate council ai hin pen piposi advocate che toindi dat lo notice ke long ke iru ya prang silong ejipuni piposi alang che toindi dat lo mate labang ke mate ke chengan itum chipulo labang so eviction notice bang ke lake chingai epen pre-plan mate labang it's scripted eviction notice pusi itum lasi pulo ke chengan chingai lo itum karbiang long arat pan ke lapuson kache song long lapu aning kaparun je phan halabang so meke kar kapa map choki phan kache song kapa bob je phan mangsi non bang lapu eviction notice bang lapu isi lam thulam dokson paman lo halapu bang ke court phan bang ke lapu arba khubason sinon bang tin chong lo kedam tang men lapu son si tum mathalo non apodang le roke hala ilum ko bima ka feri hala sinang man non bang ke court long le rok lo non ke koson lo pusi alam mang parlin si ningje thurong son sidun theklong lo lasi jasemet pet bang ke labang so eviction notice abang ke tipi ke lake thang nat takli labai kapamang hu lapen rat aphan kapalu kapalom phan lapang ke claim chot lapen pini dak tuliram long hang amen thang jungjung lang pen dak notice pi det pen pini dak flex benas ke benar bang ke tar bare ji ke akenang sot sewe circle office mana circle office bang rangkola dak claim po alang lidak bang pen ke claim akenang we la bang ke lata rat aphan isiam make kapalu ji phan se claim chot akaprek thang nat takli non itum lang nang pulotang te jongsi ke claim vek ji pulotang de eviction ke claim je phanong si kar jab vek aning ke hang vek pulotang de senior advocate ke hire si ala so ke song par jab nei pulotang de pini posi ke dam tang krehinier ni ke chengsi PGR VGR puchak labang so case hala da high court long ke bang ni posi council ben advocate che toinde de lotang de mare council tum ke claim ke ji si ke thaila so pot loke akapre thangnat kali loke lasi amut pi non bang ke rat atum karbi anglong rat thurthi ar jabti re jok jelo ilitum kache song abang ke tang kring pen ilitum labang so chunche tik pleng pletik ben ar jap thi pen se che song se lapen anu tinta karbi puchichini repen non ke karbitum amana pen karbitum therak nang kokpo karbitum rem nang kokpo hala bang so anu tin ar jap thi pen se itum claim pa prang pari prodang de labang so kache song la daksi ke boplo lapen karbi tum ke bang jinang kailong ke la dakalo kapadu si ilitum ke isi athepi bangai kwansi pa prang thekjima kwansi leunjima kwansi ar japunlang ma karbitum kwansi pa prang unang mangke labang so kache song longsi kiripon po lapen jong si la un edet pulotna ke bang jilangan nike hemprek alam ke kache than ke helo pigalam lo jong he akisung pustame karbitum ki thur bang sebedeji kache song kar jap bang sebedeji lasi amut pike kar dakalam lo non rat ki thurnang ko pornang litang ro
รัฐการจับนั่งปอปอนั่งเลยตังโลรัฐการจะส่งนั่งปอปอนั่งเลยตังโลนอนนี่ตุ้มลังนั่งปุโรตั้งแต่ลาดักพีจีอาร์วิจาร์ลงแกละบางส่วนอีวิคชั่นแกเคลมนั่งจีปูอีวิคชั่นโนติสอิลิเกลปูคาวอนซิลมันตังดักเอโลอารอนเรปตังดักเอโลปีนี้สรการบอร์งามุระพันจงสิปีนี้ลังเลยตุ้มออร์ดาร์แคนเซิลเทกุนปีนี้ฮัดักเทรนนิ่งไลเซนส์เกโดบอตุ้มฮัดักเบฮาบิปาร์เคเคลมตุ้มปีนี้พีโอซีเคลมเคเดตโลเบฮาบิปาร์เคเคลมกังตอนจีกะเลยเฮมริดกัจจิพรีจีกะเลยอลังตุ้มเฮมริดกัจจิตังตุยสิเคเคลมเฮมโซกิคิมสิฮัลาดักเคเคลมบอมดักอัปเรกเปก government scheme มุกเคเคลมสิฮัลาดักอลังตุ้มเคลมบอมนอมดัมปอนบอมลาซีอนุตินอาการบิอารัตันนั่นลุมชิสิกิกหน่อยการจับแล้วเป็นกิทูแล้วเป็นการบีการจับนั่งเจียปอร์นนั่งเลยตังโลแล้วเป็นการบีเก็บบาร์นั่งปัวปอร์นั่งดอนก็เมกจังกาลิโลนอนบางการจับเป็นอนุตินดาเซรายได้เป็นนี่ตุ้มเก็บดูนั่งปัวปอร์นั่งเลยตังโลนอนนี่ตุ้มลังนั่งปุโรตั้งเร่ลาบังโซไอวิคชั่นโนติสบางปีนี้อามุดปีบางเอปีนี้ละอันนั้นนี่คาวเซลตุ้มเก็บเคลมกันกุปิสิเก็บเคลมมากุปิอันนิงเก็บหางเป็นสิเก็บเคลมมาก็อันอาร์ดีโดมาก็อันอาฮอกเป็ดมากลางเก็บปีนี้อันนี้ลื่นกลางดักโลปีนี้เจจาร์ดักโลพอสิอนุตินการบิงลงอาราโดอันตุ้มฮัมสามีลาบังโซลามโซดักเป็นPatini iklo, laben sodak pen alit mana tuning ri iklo, non bangke intum parti song dhorom cipu pin pen, karbi kuci cini pen anutin da abda rep nang ko anutin da lampe cipu cepat coy rep nang ko anutin abidi, anutin ake thekeri, anutin akacini, anutin asyang tong cibisi, labang so kece song man cepa hai wek nang ko kali bulutang te, karbi tu man ke ladak hello ke pop pamepu, halabang sub cini lo, non bangke alang li mohetan idum patini lo, tuliram long hang ke hai kaninje bangke Court pen stay order bandet posi hem banget tharli long le det po opinion kelang li ningje daklo same don kre hini beta fancy court pen stay order kelong chot stay order takali ilitum pen chedan dun de posi pinalom feder ilit menjong se chedan dun poson de pini halap takni non ke bang jilang august 5 ke next hearing nang lele de jita hai mane sina non bangke ilitum court pen along ilitum karbiang long pen ba dua bang ku atumta chetoy dun de pini council phandong si kopine corruption a case poson de pini komane senior advocate ke afansi tum hire ji thedung advocate mansi hire tang de pini da karbitum mana pengalam dak nang lerok pini karbitum kar jap karbitum kar in nai la masuk ka chesong pini pia posi inut advocate chetoy de to mate ladak ake che ke biaso tum pini mekli blable pini eviction ji notice peter pini kuidu koida ka pherebi mate dak karbiang autonomous council kachari tim ko pini lam thulam dokan alang ka chingwai sudoma rat phan kapa lupa lom je phan itum karbi phan akache song kapa mep je phan bangsi laki atha kache klang chod eviction notice nang tum phereri nang tharli le putong arlo ka chingwai sudong ke dukok ma lasi hala so bangda penang le tum bangke kache rok topan kachini nang ji kenang sot lapen nona teng polotet lapuson kaching waisu arlo dukok lo hala so potse pini labang so kache song ang dingal anang le rok lo lapen court long ta lapuson kapang kre bang si dukok lo pen court long ta pini council men bang jokta ar jap duna bang avidet lo lasi nona bangke jongsi laso case ke kerem nang jia case kali laso case ke kerem nang ji kali high wek nang ji laso case ke lasi laso case jong si kerem puti lake tuliram ong hang si kerem laso case jong si kerem pule la bangke karbing autonomous council si kerem laso case jong si kerem pule la bangke karbi akhei si kerem posi laso case jong si rem hok pule tang pe athe pike council kachari tumong se la bangso dai ke doji karbing autonomous council kachari tuliram ong hang pen chenglok alang tum claim dam rapel bang pupi do ana tumong se la bangso adai ke doji lapen phurki molong de posi non jasemet pet non laso along bangke karjap thipen anutina karbita cherok tok dona po lapen jasemet karbingong autonomous council tum jong si ke claim kapang krepen kopini jong se kok barik nang lapen non bangke ilum non apa chini ko mentu si karjap dima mentu si ke dojima mentu si ke claim kena ma putot nang tum apa chini ko men nang lipan putot birtana pigi si non athepi bangke anutina nang tum siking noi anutina ke claim ke dam je pan nang tum chingwa ignoi bidi sore chepacho ignoi te amut pi bangke don kre hinia phan istay long lokpus tami alang litum jasemet pet bangke 22 household tum hanong si stay order pidap same dak ke doke amut pike 2004 household ke do don surhini so siang bongpen doning kora hinia phanjong si eviction notice ki pidap pen stay order dong si pidap same hala don surhini thak ke dolang ke tangte hala don kora hini pangjok long noi kali pul tangte 22 household ke pangjok long noi hala don surhini thak dolang pen hala eviction ke claim han ke penap an ke nikre pho playing at lo penap an ke penapan ki nigre playing at lo polote penap dik pen ke hala bangso don surhini thak tumhan hem ka tharli jen bini gari humko ana nagele ke kopilo ka chesi ke chedang do lasi hala so amut pila mangke penang ladak nang pa manghu rat phan kapal lu kapal ma phan mangsi aja ka mangke alang dum lam ka parting son sa dum theklong lo lasi hala so pot bangsi ilum jaste met pe cherok topen arjap thi pen non bangke donai